Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan menceritakan kebiasaan-kebiasaan ibadah di bulan Ramadan yang dilakukan oleh Hadratus Syekh Pangersa Abah. Pangersa Abah biasanya setelah dalam semalaman itu beliau melakukan qiyamul lail, qiyam Ramadan, sholat tahajud dan sebagainya. Maka menjelang sekitar pukul 3:30 Pangersa Abah akan makan sahur bersama dengan keluarga. Lalu setelah itu beliau akan menantikan waktu sholat subuh. Sholat subuh beliau berjamaah di masjid. Dan beliau biasanya setelah sholat subuh berzikir, mengucapkan kalimat La ilaha illallah dengan hitungan minimal 165 kali. Setelah itu beliau akan bertawajuh, menghadapkan hatinya, menghadapkan kolbunya sepenuhnya kepada Allah sampai dengan terbitnya waktu fajar. Dan setelah terbitnya waktu fajar, dalam maksud saya adalah terbitnya matahari, masuknya waktu isyraq, maka beliau melaksanakan sholat sunnah isyraq 2 rakaat, sholat sunnah isti'azah 2 rakaat, dilanjutkan dengan sholat istikharah 2 rakaat. Nah, ini amalan yang beliau lakukan di pagi hari. Amalan di siang harinya sebagaimana yang sudah kita amalkan bersama-sama kaum muslimin, muslimat. Kita mengamalkan sholat sunnah duha, lalu boleh memperbanyak Al-Quran di sana, sangat bagus sekali. Lalu sholat fardu zuhur berjamaah. Dan kalau ingin istirahat, yang bagus itu adalah setelah sholat fardu zuhur, setelah zikir, kita beristirahat, apakah 30 menit ataukah 1 jam. Setelah badan kita bugar kembali, kita bisa beraktivitas kembali sebagaimana biasanya. Lalu kita masuk sholat asar, sholat berjamaah kembali, dan kemudian kita menanti masuknya sholat maghrib. Nah, salah satu di antara kebiasaan Pangersa Abah adalah 10 menit sebelum sholat maghrib, maka beliau akan melakukan tawassul, membaca rangkaian Al-Fatihah, menyampaikannya kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para masyayikh, para wali-wali Allah, dengan harapan dengan kita bertawasul, maka ketika melakukan ibadah shaum Ramadan ini ada segala kekurangan yang kita lakukan baik secara zahir maupun batin, insya Allah dengan keberkahan, dengan wasilah, dengan karomah para wali-wali Allah, dengan syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah akan menyempurnakan segala kekurangan puasa kita. Lalu setelah itu beliau akan berbuka ketika beduk maghrib, waktu maghrib berkumandang, azan maghrib berkumandang, beliau akan berbuka dengan takjil ala kadarnya. Setelah itu akan sholat maghrib berjamaah di masjid. Barulah setelah sholat maghrib dan berzikir berjamaah, maka beliau akan makan yang makan pokoknya, makan besar dalam arti memakan nasi dan sebagainya. Barulah setelah itu menunggu waktu isya. Nah, ketika sudah waktu isya, maka bersama-sama dengan kaum muslimin beliau akan melakukan sholat isya berjamaah, berzikir, dilanjutkan dengan melakukan sholat tarawih. Dan tarawih yang dilakukan oleh beliau adalah 20 rakaat. Hanya 20 rakaat, sedangkan witirnya beliau tunda nanti pada saat qiyamul lail. Karena beliau memang sudah berniat, pada qiyamul lailnya beliau akan sholat tahajud dan sholat-sholat sunnah lainnya, barulah ditutup dengan witir, dan prosesnya kembali lagi bertemu dengan makan sahur dan sebagaimana yang tadi telah kami paparkan. Demikianlah kira-kira sepengetahuan kami mengenai amalan saum Ramadan yang dilaksanakan oleh guru mursyid kita Hadratus Syekh Pangersa Abah Sayyidi Ahmad Sohibul Wafatajul Arifin. Mari kita sampaikan Al-Fatihah kepada beliau. Al-Fatihah. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.